pherangke amei abitung atum sitame ladak nangtum kehumri dun thek apot ladak nelitum pini kevang lake Govt College alongsi nelitum dak pini do-iklo. Athema kedamtang sitame ladak Govt College along penang student atum seat kelongle dopik hangjo hanghai lapuson pen ajoksi nelitum sitame Women KSA atum sitame dak nangche-fight dunlo mate nangchesong dunlo, si laso ateng pen nelitum seat ka-demand ateng pen je extra seat nangpi nangji ladak Diphu Karbi Anglong Govt College along ta, athe itum Karbi Anglong atum ke lason government college, degree college ke ave, kacharli athai ave pu pen nelitum lo ketok ateng pen jitu nelitum kachiningri the Director College Development Council Assam University Silchar hadak nelitum lo palelo, si hadak lo kepale ateng pen sitame nelitum kachiningri ateng pen council asar atum sitame lapen dak Govt College principal lahai atum pen nelitum chingki chethan pensi non abangke nelitum aphan labangso seat abangke nangpiponsi non puthot pini August 4 to 7 an ako dak admission apor ako dak pachikpon thulo, lasi non ladak kedo student atum anta pachu atep seat kelongle atumlo sitame pini pen abangke neli methang sitame dak nangcherap nangchetong dun pensi la alanglitum sitame seat longpon-iklaplo, si alanglitum ma future sitame mesen, alangtum sitame mesen student keman thekji aphan lapen labangso Karbi Anglong along sitame alanglitum mesen akam along nangcherap nangchetong dunji aphan si neli alanglitum aphan sitame neli ahin pen hirjume pidunlo. Nelitum seat pon dak nangji ka-demand kan? Oh, nelitum ka-demand ateng halaso nelitum Silchar University atum aphan kachiningri mate dak council principal mate education EM atum aphan nelitum lo kepale kachiningri, principal secretary haladak nelitum kachiningri ateng pulote, nelitum kehang ke 250 si hang, sitame 250 pen non pini penapdik angbong pen ko-an tong latum dak mane available kabonai thekji neli lake dak Govt College asar atum mate staff atum si chinipo. Oh, kalanglo, nelitum 3 days lo kevang sitame longle nelitum aphan abang he suhut abang. Sitame non abangke longlo, ma'am atum nangkacherap dun pen. Anke la pini abangke nanglitum dak kedo atum an sitame admission longlaplo ke de? Oh, longlaplo. Bang ko-an lo pini nanglitum dak? Oh, seven jon. Bang throksi. Chelom abangke longledetlo. Sitame non abang ma'am atum nangkerap dun pen nelitum non aduhu admission abangke longdunlo pini ke. Chorolo ma'am atum aphan ta. Thank you, ma'am.